Is mise Lucy Ní Dhuiginn, buaiteoir mór ealaíona 2017. Beidh spríogainn ag fáil technící agus scileanna na ealaíona. Tásúla agam go mbeadh sibh soltas. Is brála gachtainna Mike Wazowski, an tart glas grambar as an scanán Monsters Inc. Le chéile, banamí tanmh as fálam conas Mike le na húil mhór amháin a tharraingt. Dús, caithimid curp Mike a tharraingt. Tharraingt circle laistigh de circle níos mó. Anois, tharraingt an cruis seo faoin gghearcail beag chun an béla thaispéant. Ar an dá thaobh, tharraingt géige Mike mar seo, tanaí go leor. Anois, sa stíl céine, tharraingt na cosa agus na glúine lúpa de bheagán. Ná déon dearmid ar sunraí na súla. Fóg cearnóg beag bídeach ar an mach immersc. Cífigh sibh níos déanaí cé comhtábhachtach is atá an sunra seo. Tá ábharcha ar bharr chin, a léiríonn gur aireacht ceart é Mike. Bíonn ceithre íochail ina bhéal, chuirfimid iad sin isteach anois. Tá ing na móra air, tharraingt 3 cín ar bhun gach cuise. Anois is féidir é a rathú. Tásóimid le glas dúracha. Déanamid gach chuid de curp Mike atá scáthaithe a rathú mar seo. Anois, dathigh a chrachann i ngach sceall agus buí. Is léir go bhfuil na dathanna seo ina súil freisin. Ach féach an seo. Ná chuirbh dá ar bith sa chearnóg beag le go mbeadh sé mar a bheith lonnaire beaga ann. Ar deireadh, chuir dá buí ar na haircha, na fiacla agus na hingeanna. Agus sin Mike Wazowski ó Monsters Inc. Céir a ceapann sibh? Is féidir teagháil a dhéanamh linn híos. Fág tráchtacht agus ná déon dearmid chlárú leis an gcanál YouTube Cúla4. Bé mé liveríis an teachtain siúin le charachtar ó Breadwinners. Meas tú cén ceann. Lucy, slán.